สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับอีกไม่กี่วันจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมที่สหรัฐอเมริกาเราพูดถึงการเลือกตั้งระดับชาติของอเมริกาสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาแต่ก็มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในแต่ละรัฐด้วยนะครับที่รัฐโอไฮโอมีผู้สมัครในตำแหน่งสมาชิกของสภาท้องถิ่นที่เรียกว่า Senate ที่น่าสนใจเพราะว่าเธอมีเชื้อสายเป็นชาวลาวแต่ว่าเป็นสมาชิกของสภาท้องถิ่นมา1 เทอมคือ4 ปีและครั้งนี้เธอก็สมัครอีกครั้งหนึ่งในฐานะที่เป็นคนใกล้ๆบ้านเราก็สนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นสำหรับเธอที่ชื่อทีน่ามหาราชซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาท้องถิ่นเชื้อสายลาวที่รัฐโอไฮโอคราวนี้เธอต้องรักษาเก้าอี้ไว้ให้ได้ที่น่าสนใจคือเธอคือชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรกที่มีตำแหน่งสวท้องถิ่นของรัฐแห่งนี้และเธอก็มั่นใจว่าเธอจะคว้าชัยชนะได้อีกสมัยหนึ่งผมชวนทีน่ามาพูดคุยเล่าให้เราฟังครับ Good morning Tina or evening or whatever time it is in America ฮะ so ทีน่าพูดสวัสดีได้ไหม Hi, thank you for having me. Sawadika. I'm actually not speaking good Thai, so ทีน่านี่ไปโตที่นั่นนะครับก็เลยภาษาไทยภาษาลาวก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าทีน่ารู้จักประเทศไทยดี You are quite familiar with Thailand, Bangkok, right? yes, I am. How often did you come to Bangkok? The last time I was in Bangkok was 2018 when I won my election, November of 2018. I didn't know I was going to win at the time though, but I made a trip to Bangkok and Phuket to enjoy life because I didn't know I was going to win. 2018 เมื่อ4 ปีก่อนเธอเนี่ยสมัครรับเลือกตั้งเหมือนกันแล้วเธอก็ไม่รู้ผลเลือกตั้งหรอกเธอก็บินมากรุงเทพไปภูเก็ตปรากฏว่าเธอตื่นเต้นมากเพราะว่าได้รับโทรศัพท์ What happened? You got a phone call on that day to say, "Hey, you won, right?" Yes, so on election night, it was too close to call. I was down by 400 votes. So they had to count the rest of the mail-in ballots over in Ohio and count any ballots that got missed. So it took them 3 weeks to do that. On November 27, 2018, 4 a.m. Bangkok time was when I received a phone call and said I'm now a senator. ว้าวคือตอนที่เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยคะแนนมันสูสีกันมากต้องนับใหม่เธอก็บินมากรุงเทพเลยเธอก็รอผลแล้วเธอก็ไม่รู้ตี 4ครับตี 4 You were in Phuket or in Bangkok at that time? At the time I was in Bangkok. Bangkok ถึงกรุงเทพNovember 28 you said? No. 27 พฤศจิกายนเลือกตั้งวันที่ What was the election day that year? That year I believe election day was November the 3rd. The 3rd, Tuesday, huh? Yeah. แต่ก็กลับมากรุงเทพมาพักผ่อนตี 4รับโทรศัพท์วันที่27เลือกตั้งวันที่3แต่ว่าเนื่องจากคะแนนน้องนับไปนับมานับใหม่เธอรับโทรศัพท์งวงเงียอยู่นี่แหละตี 4บอกว่านี่เธอเป็นสมาชิกสภาของโคลัมบัสโอไฮโอแล้วโอ้ตื่นเต้นอย่างชนิดที่ไม่เคยมีแล้วเธอชนะอย่างเฉียดฉิวนะครับ You won by how many votes? I won by 705 votes. So I went back to check. It was actually November 6th, 2018 was election day. So I had to wait for 3 weeks after that. Wow. วันเลือกตั้งปีนั้นน่ะวันที่6 พฤศจิกายนต้องนับคะแนนกันใหม่ปรากฏว่าเธอได้รับโทรศัพท์ตอนที่เธอบินมากรุงเทพแล้วเนี่ยตี 4เนี่ยบอกว่าเธอชนะวันที่27และชนะแค่705คะแนนเท่านั้นนะครับสูสีคู่ขี้เป็นอย่างยิ่งแล้วเธอก็ทำหน้าที่เป็นสมาชิกเซเนตของโอไฮโอมาตลอดเวลา This time how confident are you?
This time it's probably a similar situation because in America you have to redraw your district lines every 10 years. So they redraw mine to favor Republicans a little bit more, but it's still a Democratic seat. So we will see on Tuesday then for election day. อืมบอกว่าครั้งนี้ก็สถานการณ์จะคล้ายๆกับอีก4 ปีก่อนคือค่อนข้างสูสีเพราะมีการขีดเขตเลือกตั้งว่าเส้นใหม่ซึ่งพื้นที่ใหม่เนี่ยอาจจะเอื้อต่อคู่แข่งของเธอซึ่งอยู่Republican เธอเป็นพรรคเดโมแครตนะครับ but anyway you have been campaigning very hard right Absolutely. I've been out talking to voters every single day since we received our district maps, but we didn't receive our district maps until May. ว้าวพอหาเสียงอย่างหนักทุกวันเลยแล้วก็ดูแผนที่ของเขตเนี่ยก็คือว่าแบ่งเสร็จก็รู้ว่าไปหาใครที่ไหนยังไงบ้าง How many eligible voters are there in your district this time? This time around, our district lines got decreased a little bit, but our registered voters are over 200,000 people. 200,000, huh? Last time, how many did you get? Oh, last time I believe I got around, I want to say, give me 1 second, about 70,000 votes. 70,000. Yes, because the thing is, our district itself is about 350,000 people. But the problem is not everybody goes vote because in America you have to register. Yeah. So last time I won over 66,000 votes, but we only had 132,000 people vote. Registered. But we have, not everybody goes out to vote like they should be. คราวที่แล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เนี่ย100,000 กว่าเธอก็ได้ประมาณ 60,000 กว่าก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว What are the issues this time that you have been campaigning hard on? This time around on my campaign trail, we have been campaigning hard for good paying jobs, for safe communities, and for public education. คราวนี้ที่หาเสียงหนักก็คือเรื่องสร้างงานแล้วก็เรื่องการศึกษาแล้วก็what else are the people there interested in and what are the main things that they are concerned about? Jobs, of course. Yep. So jobs, safe communities, good education, and women's rights as well. Because here in America, some of the rights got taken away from women. So a lot of women are very, very upset. เรื่องของความปลอดภัยของชุมชนแล้วก็เรื่องสิทธิของผู้หญิง What are your strong points? Why did people voted for you last time? Last time they voted for me because I was a single mother who knew the issues that were going on in the community. I was out in the community demonstrating that I'm a hardworking mom, and it's more reasons why they need to elect me because I'm just like them. บอกว่าที่ชนะคราวที่แล้วผมถามว่าทำไมคนที่นั่นถึงเลือกเธอบอกว่าเพราะว่าเธอเป็นซิงเกิลมอมก็คือแม่เลี้ยงแม่เดี่ยวลูกคุณและก็เป็นผู้หญิงและก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเป็นคนเหมือนกับทุกคนฉะนั้นความรู้สึกของผู้ใช้สิทธิ์รู้สึกว่าที่น่าเป็นพวกเราฉะนั้นก็เลยโหวตให้ but you sort of made history by ousting Republican had always been Republican before that? Yes. So my seat has always been represented by Republican, and it's always been represented by a man. So I became the first Democrat in my seat, the first woman of my seat, and the first person of color in my seat, becoming Ohio's first Asian American woman. เป็นอเมริกันเชื้อสายเอเชียคนแรกที่เข้ามาอยู่ในสภาเป็นผู้หญิงเป็นเอเชียนคนแรกแล้วก็เป็นเดโมแครตคนแรกที่นั่งตรงนี้เป็นของ Republican มาตลอดเลย but Ohio Columbus has always been dominated by Republican politicians, right? Columbus, the city, no. Columbus, the city is Democratic, but over the state level, yes, because the Republicans draw the maps to favor their party. So we've never been able to get a Democrat until I ran for office. คือรัฐโอไฮโอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Republican แต่ว่าเฉพาะ Columbus ซึ่งเป็นเมืองหลัก
เป็น Democrat พอสมควร What are the main challenges this time for you? The main challenges this time for me are these maps that aren't favoring Democrats. This is exactly what the Republicans wanted. They didn't want proper representation for the people, but the people will understand on November the 8th that they want better representation. So I strongly believe that the voters will vote for the right people. They will not vote for extreme policies because it's not the policies they want. เธอบอกว่าที่ท้าทายที่สุดครั้งนี้ของเธอก็คือการที่ไปตีเส้นเขตเลือกตั้งใหม่ซึ่งจะเอื้อต่อฝ่าย Republican ทีน่าก็เลยหวังว่าประชาชนเนี่ยจะเลือกคนที่ถูกไม่ใช่เพียงแต่เพราะว่าตีเส้นใหม่แล้วก็ไปกินเขตที่ชอบ Republican อยู่แล้วซึ่งก็เป็นงานหนักพอสมควร Your opponent main rival is Republican a man white right No, my opponent is a black woman running as Republican. คู่แข่งเป็นผู้หญิงผิวดำด้วย So basically we are both sort of you belong to minorities so the campaign slogans the campaign themes will be more or less the same Yes, because that is the plan for them to try to take the seat back. They're going to try to make it seem like this their candidate is about working families, and they're going to try to make it seem like Republicans are thinking of the same policies, but they are not. คู่แข่งก็ต้องเลือกเอาสู้ในประเด็นที่ทีน่าชนะคราวที่แล้วก็คือความเป็นผู้หญิงความเป็นชนกลุ่มน้อยดังนั้นก็แปลว่ารู้ทันกันที่จะมีการแข่งขันมา In the past 4 years what have you done for your district In the past 4 years I have made sure that working families get proper representation at the state house. I fought for good public schools. I fought for good paying jobs. And I fought for safer communities. In America, we are the worst in the world with gun violence. I fought against those policies too. ก็ปัญหาใหญ่ที่4 ปีผมถามว่าทำอะไรให้กับชุมชนที่เลือกเธอก็คือเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องความรุนแรงจากปืนนี่แหละสิทธิผู้หญิงโรงเรียนความปลอดภัยAlso abortion rights Yes and I fought for women to have their rights to choose on abortion แล้วก็สิทธิของการเรื่องทำแท้งด้วยสำหรับผู้หญิงด้วยครับ How do you create jobs as a senator of the district? For creating jobs as a state senator in Ohio, what we do is we invest in our communities. So when we make an investment into communities, the community invests with more jobs. So some of the investments include in mental health services. Some of the investments included into making sure the infrastructure, so our land is good for businesses to come to Ohio. And then some of the investments we make, because we have operating budgets, has also been for our schools as well. ก็ผมถามว่าถ้าสร้างงานยังไงในฐานะที่เป็นสมาชิกของสภาท้องถิ่นก็บอกว่าสภาท้องถิ่นก็มีเรื่องของการลงทุนในโครงการต่างๆโรงเรียนก็สถาบันที่อาจจะช่วยเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆก็สร้างงานและก็สร้างการก่อสร้างขึ้นมา So you can say that you have done some substantial job projects that have created jobs and lift the economy, the local economy, right? Yes, that is correct. Your supporters mostly Asian minorities, women, old people, or do you also get people in general to support you? Yeah, so for my district population, we are about 75% white, about 12-ish% Black, and about 2% African, 2% Asian American, and then the other categories were like mixed minorities. Most of the supporters, most of the voters who are getting out to vote are women over the age of 50. But then also we also have young people as well getting out to go vote between 18 and under 50.
who are also tend to be male. So it's a good mix of every type of person getting to the poll. But your campaign theme mainly concentrates on the minorities, on the Asian community. How do you win over the white population? My campaign trail is actually for all communities. I primarily do focus on suburban areas because that's where most of my district is. So in the suburban area is a lot of young working families. So I tailor to the young working families because I am a young working family myself. I'm a mother to 2 young boys. ก็เสียงส่วนใหญ่ 75% เป็นคนผิวขาวแล้ว 12% เป็นคนผิวดำ and Asian community how many percent 2%. to only 2 huh คนเอเชียประมาณ 2% and the Lao community itself how big is it in Ohio In Ohio, we do not have a large Lao community at all. I like to say probably a good 2,000. About 2,000 in 2,000 in Columbus at least. in Columbus okay คนลาวมีประมาณ 2,000 ในเฉพาะในColumbus แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นคนผิวขาวแล้วก็คนผิวดำคนเอเชียมีแค่ 2% ดังนั้นเธอก็ต้องหาเสียงด้วยนโยบายสำหรับทุกคนคนนี้สำคัญและความที่เธอเป็นแม่และมีลูกด้วยเนี่ยเธอก็สามารถทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมองเห็นว่าเธอเป็นคนที่ทำงานแทนคนเหล่านี้ได้นี่เป็นเรื่องสำคัญ You were born in America Yes, I was born right in this area. I was born in Columbus, Ohio, at Mount Carmel East Hospital. Oh wow Your parents came from the refugee camp in Thailand right Yes, but their last camp before they came to Columbus was actually in the Philippines. Oh from Thailand they went to the Philippines before they were accepted in America Yes. Do you know where they were the refugee camp in Thailand I do not. It's a very traumatic experience for my family, so they don't quite often talk about it. Oh I see คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ลี้ภัยลาวหนีสงครามมานั่นแหละครับมาอยู่ในไทยก่อนที่จะไปอเมริกาก็ไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ค่ายอพยพแล้วก็ถึงไปอเมริกาHow old was your mother when you were born When I was born, my mom was still in her young 20s. Because oftentimes too, when you're in the refugee camps, there's no birth certificates. No So right. yeah, so my mom, she didn't have the correct year of birth for her age, so it's not completely accurate how old she was when she quite was. young quite Yeah, young she was quite young. Yeah. เธอเกิดที่แถวโคลัมบัสที่โอไฮโอนี่แหละคุณแม่ก็ยังสาวอยู่และในฐานะเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยก็อาจจะไม่มีใบเกิดอาจจะไม่รู้อายุที่แน่นอนแต่ก็20กว่าเนี่ย What did your parents do for a living when they moved there did you ever talk to them about their history do they like to talk about it They did not talk about their history at all. Anything I know about my family's past life was because some other family member had told me. But when my family arrived to America, they worked in manufacturing and warehouses the entire time. My father is now a farmer in Hawaii, but still our whole life we struggled because they were overworked and underpaid. คุณพ่อทำงานหนักอยู่ในโรงงานแล้วก็ต้องเรียกว่าทำงานเกินชั่วโมงแล้วก็เงินเดือนก็แย่ So your father now is in Hawaii as a farmer Yes. How old would he be I'm trying to guess when he was in Thailand as a refugee but because I was covering the war in Vietnam Laos Cambodia how old would he be now 60 over No. Yeah, he's really old. So let's see, according to his the refugee paperwork at least, he is 63 years old, but again since it's not his accurate age, he might be a little bit older, but he was in the camps from the late 70s all the way up till 1990. We came pretty late. Wow
So about 20 years, huh, in the camp. Yes, so it's very, very traumatic experience for my family. So it's why I don't know much history about it because it's too hard for them to talk about it. Wow, and I understand, but it is a very interesting history if you were to try to find out, because you should be proud, because this is what make you strong, that and your history uh, shows that your family came to America with nothing, and you now are somebody at least in your state, and you are providing a service that is very rare for an Asian in America. ผมบอกว่าทีน่าควรจะภูมิใจเพราะว่ามีน้อยคนที่มาจากเอเชียโดยเฉพาะที่เป็นลูกของผู้ลี้ภัยในจากสงครามในลาวมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ไปโตที่อเมริกาแล้ววันนี้เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าทำงานเพื่อชุมชนของอเมริกา You were not the only child though. That is correct. So with same mother, same father, my mother did give birth to 2 boys and 2 girls. So I am the second oldest. Oh, so you have 5 siblings, huh? 5. 4. This is 4. And Yeah, 4 of us. You went to school there in Columbus as a child. And you went through, and I understand you finished bachelor's degree in politics and master's degree in business, right? Master's degree in law, justice, and culture. Justice and culture, yeah. How did you go to school when your father was so poor? I went to school because of the good opportunities that the federal government had for us, for low-income families. Grants and student loans primarily funded my education. So you went to high school there, and then you went to what college? Ohio University. Ohio, not Ohio State. No, Ohio University. Yep, Ohio University. Ohio State was a little too big for me. And then what changed your direction of life from studying? I guess you were trying to be a good citizen, earning a decent living, but politics for an Asian, no. How did it come about? So politics for me here in Columbus wasn't my first choice. So yes, I was actually going to go into business initially when I was in college, but then I just grew up watching all the injustices for people of color and for low-income families, and I just thought it was not fair. We needed change. So I decided to do a little bit more study in higher education to try in college to try to determine what was going on with why there's so many injustices. And that's when I found out the problem was not with us people of color or low income families. The problem was the system was not built for us. The system was not built for people like me, a child of refugees, to succeed. บอกว่าถามว่าทำไมจึงคิดเป็นการเมืองเพราะว่าสำหรับคนเชื้อสายเอเชียเนี่ยมันยากมากอยู่แล้วเธอบอกว่าเดิมทีเธอก็คิดว่าจะไปทำธุรกิจแต่ว่าเธอเห็นความไม่ยุติธรรมมีมากมายเหลือเกินในสังคมสำหรับโดยเฉพาะสำหรับคนจนคนที่อยู่ในฐานะลำบากแล้วก็ไม่ใช่ปัญหามาจากคนจนหรือคนที่ลำบากแต่มาอยู่ที่ตัวระบบเองฉะนั้นทีน่าก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะแก้ระบบต้องเข้าไปอยู่ในการเมืองเธอจึงตัดสินใจ but it was not that you wanted to be in politics. You could get in. I mean, you are a minority, you are a woman, you have no funding. What kind of courage did you have to decide, okay, I'm going to do this? What convinced you that you could do it? What convinced me that I could do it was just looking at my son and just knowing that I can make a good future for him. It's all dependent on me. He's the only one, or I am his caretaker. No one else can take care of him but me. ผมถามว่ามีความกล้าตัดสินใจได้ยังไงเพราะว่ามันไม่มีปัจจัยบวกอะไรสำหรับคน1เป็นผู้หญิง2เป็นเอเชียน3ไม่ได้มีอยู่ในฐานะอะไรบอกก็ดูที่ลูกตัวเองแล้วก็ตัดสินใจว่านี่แหละฉันจะท
เพื่อลูกถ้าทำเพื่อลูกก็จะทำให้คนอื่นๆได้ด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะทำ but you must have known some people who could pave the way for you to get into local politics. How did that come about? So in terms of the local elected officials, I'd always help them win their election. So it was experience that I've already had by watching other local electeds, seeing how they win their races. So the experience I gained from working on other campaigns is the experience I use for my own campaign. ตอนแรกก็ช่วยเหลือคนอื่นที่สมัครรับเลือกตั้งในท้องถิ่นนั่นแหละพอช่วยแล้วก็ได้ประสบการณ์ก็จึงตัดสินใจเวลาทำเนี่ยก็เลยใช้ประสบการณ์นั่นแหละที่จะทำ You talk about the American dream, right? When you were a kid, you thought about the American dream and you had the ambition to achieve your dream, right? Wasn't that too ambitious for a young kid? Well, my American dream when I was a young child was just to survive. I wanted to someday have a family, go to college, get a nice house, nice car. But the American dream was not made possible with the system that we were living in. So my new American dream was to change that system that damaged me, the system that tried to break me. คำว่าความฝันอเมริกันเนี่ยก็คือตอนแรกๆก็มีแค่ว่าอยู่รอดก็พอละไอ้คำว่าความฝันแบบอเมริกันเนี่ยแต่ว่าพอเห็นความอายุติธรรมและก็ประสบการณ์จากการไปช่วยเหลือการหาเสียงก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามามีบทบาทในฐานะเป็นผู้อาสามาพยายามแก้ไขการเมืองเริ่มที่การเมืองท้องถิ่นก่อน It was quite unfortunate, right? I read that when you were 14, your mother and your two brothers died in a car accident, right? Yes. How old were you then? 14, huh? Yes, I was 14. Wow. So that must be quite traumatic. And after that, how did you live? You went to live with someone else? Yeah, so I initially when they passed away, I was living with my uncle in France. I stayed for as long as I could, but then I moved back to America when I was about 16 years old. But 16 years old, I tried living with my father, but he had gotten remarried. So unfortunately, he wasn't able to care for me anymore. So I was sent to live in a foster home. โอเคอายุ14คุณแม่และพี่ชาย2คนพบอุบัติเหตุเสียชีวิตทีน่ากับน้องสาวก็เลยต้องอยู่กับพ่อระยะหนึ่งแต่ว่าพ่อแต่งงานใหม่แล้วก็ดูแลลูกไม่ได้ฉะนั้น2พี่น้องก็เลยไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์นะครับที่เรียกว่า foster home. How was the experience in the foster home for you? I was lucky to have a very, very nice foster mom. But my caseworkers, so the ones who had to try to manage the care between me and my foster mom was really bad. She told me I would never succeed. I would never graduate high school. But then now I'm a state senator. Yeah, who said that? Not your foster mom. My caseworker. So here in America, yeah. Caseworker หมายถึงว่าผู้ที่รับผิดชอบเธอบอกว่าเนี่ยเธอทำอะไรไม่ได้หรอกเรียนหนังสือก็ไม่เก่งอนาคตไม่ค่อยมีอะไรหรอกแล้วเธอก็บอกว่านี่ไงวันนี้ดิฉันเป็นสมาชิกของสภาท้องถิ่นแล้ว So you did overcome your post-traumatic stress disorder. After years of struggling, yes, I did finally overcome all the trauma that I was faced with. มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกข์ทรมานนะครับเด็กๆคุณแม่พี่น้องเสียชีวิตอยู่กับคุณพ่อก็แต่งงานใหม่ตัวเองต้องมาอยู่บ้านอุปถัมภ์แล้วก็เจอคำดูถูกเหยียดหยามว่าเธอไม่มีอนาคตคือตัวคุณแม่เลี้ยงเนี่ยโอเคสนับสนุนเธอแต่ว่า case worker หมายถึงอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ที่ดูแลเคสเธอเนี่ยบอกว่าเธอไม่มีอนาคตหรอกแต่เธอภูมิใจมากที่เธอสามารถวันนี้ก้าวขึ้นมาอยู่ในยุคสมัยนี้ Violence against Asians in America we have heard reports. What about in Columbus in Ohio? In Columbus, they oftentimes go unreported because they're too scared to tell the police in fear of the police not believing them
or in fear that they won't take the threat serious. yeah ผมถามว่าความรุนแรงต่อชาวเอเชียในอเมริกาเราก็ได้ยินรายงานเป็นระยะเฉพาะที่โอไฮโอที่โคลัมบัสที่เธออยู่เป็นยังไงบอกว่ามันมีแต่มันไม่ค่อยรายงานกันมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าซึ่ง so you're trying to solve that problem too a virus against Asians I'm trying to solve the problem by providing them an area to where they can report any of their concerns. ก็เธอก็จะช่วยแก้ปัญหาด้วยการบอกว่าจะรายงานไปให้ใครที่ไหนอย่างไร Don't the police usually get this kind of complaints or they don't care enough in your opinion? In my personal opinion, I think the police don't take Asian American complaints serious because of the way that we look. The way that we look, they oftentimes don't think we speak English. Even for me as a state senator, oftentimes people will ask me who am I working for without realizing that I am the senator. And oftentimes people always ask me before I even say a word, do you need an interpreter? ตำรวจเธอเชื่อว่าส่วนตัวคอมเมนต์ส่วนตัวเธอเชื่อว่าตำรวจที่นั่นไม่ค่อยจริงจังนักกับปัญหาของชาวเอเชียเพราะว่าก็คงเป็นทัศนคติทางลบพอเห็นปั๊บหน้าตาไม่ใช่ผิวขาวก็จะไม่ค่อยความสำคัญเท่าไหร่ Have you managed to change some of that attitude in your past 4 years as a senator there? I have tried. So I do put my foot down when some of those situations happen, and I stand up for the Asian Americans and say, we are not a big umbrella. We're not the minority. We are American people just like everybody else. So we need to be treated fairly just like everybody else. ก็เธอบอกเธอได้พยายามผมถามว่า4 ปีที่ผ่านมาเธอทำเรื่องนี้แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรบอกเธอพยายามมากพยายามที่จะบอกกล่าวกับตำรวจบอกกล่าวคนที่เกี่ยวข้องว่าคนเอเชียเชื้อสายเอเชียนั้นไม่ใช่เป็นประชาชนชั้น2นะเป็นคนเหมือนกันและมีสิทธิ์เท่าเทียมกันโดยตลอด What else do you think need to be done for your district if you win another seat at this time? So when I win another term, I think we need to continue to fight for working families against some of these extreme policies that the Republicans are introducing. We need to protect our families and we need to make our community safer. เธอบอกเธอต้องถ้าเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเธอจะต้องทำให้ครอบครัวปลอดภัยขึ้นแล้วก็ช่วยครอบครัวทั้งหลายแหละ You mentioned the extreme policies of the Republicans. What kind of extreme policies are you talking about? They have introduced or they have passed legislation to make it easy to gain guns in America or in Ohio. They have also passed bills to also make it hard for women to choose if they need to get abortion or not. So here in Ohio, here in Columbus, actually, a 10-year-old little girl got raped and she got pregnant, but she wasn't able to get an abortion in Ohio. She had to travel out of state to get an abortion because the extreme policies that Republicans introduced will not allow the 10-year-old to get an abortion. And unfortunately, that happens all the time here in Columbus. เธอบอกว่าเธอนี่แข่งกับ Republican ซึ่งมีนโยบายที่สุดขั้วเลยก็คือ1เนี่ยยังสนับสนุนให้คนครอบครองปืนได้ง่ายสิทธิของผู้หญิงโดยเฉพาะเรื่องแท้งนี่ไม่ยอมยกตัวอย่างเธอยกตัวอย่างว่าเด็กผู้หญิง10 ขวบถูกข่มขืนแล้วก็ท้องเนี่ยจะไม่สามารถที่จะขอทำแท้งในรัฐได้ต้องไปรัฐอื่นเพื่อจะทำแท้งเธอจะก็แก้ไขปัญหานี้และเธอพยายามจะต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีทั้งหลายแหละSo your life has been quite a challenging one. Has fought very hard. There were also bad times. Yeah, I understand that. Last time during the election campaign, your opponent tried to attack you on some of the negative backgrounds that you had. What were some of the bad stories that you tried to correct now? So the thing is, with my past, it's a story that I'm overcoming. I've overcame. It's a story that happened when I was a little girl.
Mhm. But now today, as your state senator these last 4 years, I've demonstrated that everything that I've been through helps me make me stronger. It makes me a better person. อืมครับเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยเธอก็ถูกโจมตีโดยคู่แข่งนั่นแหละว่าเธอเนี่ยมีการกรณีขับรถชนแล้วก็หนีตอนที่อายุ16แล้วแต่ว่าเธอก็ออกแถลงการขอโทษนะครับแล้วก็มีกล่าวหาเธอว่ามีการยื่นล้มละลายซึ่งเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยตอนนั้นต้องใช้เงินในการหาเสียงแต่ก็ผ่านกระบวนการตามกฎหมายแล้วก็ฟ้องหย่าสามีคนแรกต่อสู้เพื่อสิทธิของลูกชาย so your past cases have all been overcome now. Mm-hmm. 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 Your two, your two children. Yes, I have 2 children, Mm-hmm. One son or 2 sons. 2 sons. How old are they? So my baby is 5 months old, and then my oldest son is 11 years old. Okay. Mm-hmm. So do they feel American? Do they ask you about your Lao background? Yes, they oftentimes ask about my Laotian background, and they oftentimes try to learn about our culture. Mm-hmm. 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 What is your affiliation now? You are fully with the Democrat Party, right? Because in the past few years there were stories about Democrat Party not accepting you as a candidate. Is it now over? No, here in Ohio specifically, most of our New Americans community tend to lean independent, but they lean Democrat. Oftentimes it's because there's a battle. Sometimes the Democrats don't represent New Americans well, but most certainly the Republican Party doesn't represent the New Americans well either. So they say in the middle because they want better representation and they try to find different parties to explore. Yeah. So now you're officially a Democratic candidate. Yes, I am an official Democratic candidate where in America you have to vote in a primary election to get that party affiliation. So a primary election is where you have to decide for your party candidate. Yeah. ก็เธอเป็นผู้สมัครในนามพรรคเดโมแครตซึ่งมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ primary เลือกตั้งเบื้องต้นพอตัดสินตอนนั้นเป็นเดโมแครตตอนนี้ก็ถือว่าสู้กันระหว่างเดโมแครตกับ Republican. How do you see the national re-election, the midterm election? There are stories about the Republicans probably having a majority in the House of Representatives this time. Do you think that will come about? I think when it comes down to the national politics, when it comes down to the midterm elections, the Democrats do need to remember who they're fighting for, and it's for working families. There's a chance that they could lose the majority, but if they continue to remember who they're fighting for, the voters will come vote for Democrats. ถามทีน่าว่าภาพรวมเนี่ยในการเลือกตั้งกลางเทอมพรรคเดโมแครตอาจจะเสียเสียงส่วนใหญ่ในสภาบนสภาล่างซึ่งเธอก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตราบเท่าที่พรรคเดโมแครตยังสู้เพื่อประชาชนสู้เพื่อครอบครัวเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเธอก็เชื่อว่าประชาชนคนอเมริกันก็ยังจะเลือกอยู่ so it's quite an exciting time in the next few days things will change and for you next few days will be very vital very crucial do you have local polls to monitor for your own position now? Yeah, so here in America at the polling locations, you can stand nearby the polling locations with your campaign literature. So we will be there on election day. And then, of course, from now until election day, myself and volunteers are out in the community telling people to remember to get out to go vote and make sure they vote for Makra. I see. So I wish you the best of luck, Tina, and hope that you will be able to contribute to your community and also be a very proud Asian
in representing not only the Asian community, but the American community as a whole to show that Asian can do a lot of things, and that we are as capable, as intelligent, and as devoted as anyone else, right? Yes. Okay. So best of luck. I'll be watching the results of the midterm election or your election in Columbus, Ohio too. Thank you and good luck. Thank you. สวัสดีครับ